Añár bái ókkol. Ítalla siníbar bokto, thaim ibá mari siní loi. Thaim giyói ki 30 bosór, 40 bosór, 50 bosór, sul dari sáda ói zargói. Baki thaimoré kodor gorí, añár bái ókkol. Thaim yián zargói, ze thaim añáttu de tuáñttu zargói, yián añárar generation ottú no zabar thaim yián. Sirif yián hoitó mone hoór komoré. Allah taala sóiyi buzíbilla toufik douk. Añárar foila ducmon Mog, dusára ducmon military, tesára ducmon Bangladecót mare, ziín niki RSO nam diyóre crime ókkol gorér, fulic ókkol loi, Bangladecór department ókkol loi, 3 lombor ducmon óilde ibá. 4 lombor ducmon óilde añárar munafik ókkol, dronor bútore asé, kemor bútore asé, 4 lombor ducmon ibá. Beggúnottú boro 1 lombor zibá boro ducmon asé, ibáre ehón 5 lomborot kiyólla diyé, ibár ham iín itará goré de ítalla, ibá óilde cóitan. Allah taala óito fare Arkanor zobin azad óibar bokto ói giyói goi. Arkanor zobin azad óibar bokto ói giyói goi. Bas, añáratte sirif follow gorí zanan foredde. Onora buzí faijjó buli acá gorír, añár bái ókkol. Honó zindigit mare onora demakot yián aziya taré gole toiddo filo. Mog loi añára loi honó zindigit ek ói no fariyum. Añára zobin añárar, añárar zobin añára Mogoré bikot di no fariyum. Lekin añáráre mariyóre loiyé, añárar zobinoré 50-60 házar Rohingyaré fúra felaiyé, añárattú yó taráre mariyóre lon foribó, añárattú maribílla ki gorán foribó, mari di taráre mozbut gorán foribó. Tuáñttú hók, añáttu hók, difa goríbar. Zulum háiye de koum íba difa gorí faribó, íbar uore right asé. Añára zulum háiye de kintu difar baf ói giyói, ehón self defense goríbar baf ói giyói. Ítalla añár bái ókkol, Arkanor zobinot mare zibá niki jomat asé, íballa hólus dua goró. Lekin añára dua goríyum, óito fare Allah taalar hás banda bandir dua Allah kobul gorér. Lekin tarár gúm yó ibadot, tarár hána yó ibadot, tarár háñça yó ibadot, tarár gusól gorá yó ibadot, tarár hár cis ibadot. In especially mumen, especially meheman Allar Arkan Rohingya Salvation Army íba. Lekin íbar fisali, Hamasor fisali fura duniya fori aigiyói goi. Ki gorí faijje? Kessú gorí no fare. Yá yó no fare, samme yó gorí no fare. ARSA r fisali fura kom foijje. Foranor fore yó. Lekin bal ekkán hári no fare. Tará hári giyé ulta. Yián lekí rakó onora. Jomat íba uggwá wahid jomat, sóiyi jomat. Arkan Rohingya Salvation Army íbar babote zará no zano, tuñí tuáñr malikoré siníbilla kucíc goró, tuáñr malikoré tuñí siní faijjó de óile kainator malikoré, asman zobinor malik, jonnot jahannamor malikoré tuñí siní faijjó de óile, Arkan Rohingya Salvation Army íbaré banaiyé de malike tuáñre kiyólla siná di no fare. Aijja añárar koume zodi cis yián zodi buzí no fare, Mog loi kiyamot foijjonto ek ói no faribá, onora lekí rakó. Koum íba beci hótornak koum. Jongoli koumor nani íba óilde jongoli januar asé de, januaror nani koum íba. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليكم على رسوله الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulama ikram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Mor hozorot ol, aziya onorar muúntu kessú dorhari breaking news, Arkanor zobinor kessú halot onorare baáror kessú hal hali hoiyum Allar waste. Sóiganore loiyum ar mane ki share goríyum. Noiya bái indore guzaric, onora noiya zodi óde óile subscribe goriba, hamica sóiyi hóbor, baáror bútoror dinor duniyar, duniyan fofan belore sibi diba. Toi Allah taala añára beggúnore hár woktot mare koumor báfa sinta goríbilla toufik douk. Amin, ya rabbal alamin. Hás gorí ere onorare añí part 203 lombor part. Yián beci dorhari part, mor bái enol, koum beci gafilor halotot mare. Koum hoói no fare, añára ziyán hoói, yián añára bilkul no gorí. Ek torofot mare añárar dui torika harkot. Ek torika harkot óilde añára dawa goitté fokor goruror sáte, musolman hoiyóre dawa gorí. Lekin cis yíanoré zodi zasai bazai zodi saá za de óile, cis yían añárar bútore 100 percent ot mare sirif 10 percent faa za. Lekin añára zodi 100 percent ot mare agar 50 percent foijjonto zodi añárar bútore faa zaito, fura saltanat, fura duniyar, mane ki, fura duniyar hókumot musolmanore Allah pake ata goitto, musolmanore nosib goitto, mor hozorot ol. Toi arekkán óiye de, duniyabi etobare guzara, ziín niki self defense gora, insanor hók, ziín niki insanor hók asé, yían añára sirif hoi fariyó, hoiyó, dekíriyó, fúniriyó, lekin héçe añára 10 percent cis yíanor uore cesta fikir mehénnot gorí, 90 percent cis yíanottú gafil ói táki. Mor báiyain ol, onora mesal lo, duniyat mare zeddugún koum asé, hár koum gúmor hálotot no, hár koum alcir hálotot no. Ehónor bokto ibát mare añára onorattú wake up, seton óibar bokto ibá. Añára ho percent seton óir? Hayya alas salah, hayya alal falah. Ho percent zar nomazor torof? Ho percent nomaz sára kamiyabir torof zaibálla kucíc gorí? Añárar tadad nomaz sára añára kamiyabiré hásil goríbálla kucíc gorí. Allah taala hoódde ki, tuáñra kamiyabi hásil goittó mone hoilé solat torofot mare tuáñra ki goró? Jam goró. Mor hozorot ol, aijja añárar dunú cisot mare 10 percent edde 20 percent faa zadde. Hókkor baboteyó, Islamor baboteyó. Yai Arkanor zobinot mare 130 sodilla koum, fura Myanmar Naingelongot mare. Hár koumottú nagirit asé, hár koumottú mapungdi asé, hár koum zobin wala. Sewaye sirif Rohingyattú nai. Rohingyattú accíl, lekin Rohingya cis yíanoré hára félai. Hára félaiye cis yíanoré kayam dayam tákibálla, basi tákibálla Rohingyaye kucíc nogoré. Mor hozorot ol, añára part yíanot mare buzí sai. Arkanot mare Moge hoódde ki, añára ar Rakhine Piyinore añára azad goijjí. Rakhine Piyinore añára ki goijjí? Azad goijjí. Lekin tará hobbar, tarár zimmadar ókkole ki hoiyé? Rohingya hoóde igín añárar báiyain, añárar fóñijja ól, añárar ricta ól. Añára taráre báiyaindór nani kojin sana gorí hotá yían hoiyé. Lekin zubanor yían óiye de, hakikot no, proof loiyóre no yían. Ze wada Min Aung Hlaing e hár boktot mare goré, hár boktot mare báñge. Ehón mor hozorot ol, añára buzí sai, koum ibá ehón Rohingyar foillá ducmon Mog. Rohingya egínore hom hom maribó, bec bec maribó, ekdin noile ekdin sáf gorí fura felaibó. Keéngoríyore fura faribó? Otónot mare Rohingya, zetónot mare cis yíanor uore gour fikir nogoríbo. Rohingyare maredde yían Rohingyaye báfa sinta zodi nogoré dóile, Rohingyare aziya noile haliya tura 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 mari tará kuccu furaibó, kuccu Rohingyar áta marai furaibó. Héçe bútore onora añára Rohingyar lac hoddúgún duniyattí filhal ehónor hísabot 50,000 Rohingya duniyattí hámicálla giyói. Hosúr ki? Hosúr ki? Sirif Rohingya dawa goijjé deri. Rohingya hoiyé deri sirif. Nizor zobin ar musolman de yíanolla. Ar honó cizolla né. Agar tarár dormo loi kori loito, 50,000 Rohingya aziya onora añárar dormiyanot mare táito ki no táito? Kiyólla nai de? Tarár dormo loi okkorilla no de yíanolla. Mor báiyain ol, aziya añára báfi, Moge hoódde ki, añárar rictadar, añárar family member ókkol itará Rohingya. Ze Rohingyare tará Rohingya hoiyóre no hoó, Rakhain Muslim buli hoó. Añára Rakhain to no, añára Muslim, añára Rohingya Muslim. Añára Rohingya. Cis yían itará bilkul no hoó. Tarár zeddúgún speech dóiya ókkol asé, hár speech ot mare ki hoó tará? Bangali kalla buli hoó, kouwila re hoó añárar itará. Sur gorí goille buli hoó. Tará sur gorí goille de yían añárar fitor uore set up gore tará. Ehón añára báfi, Thwemi Naingar loiyóre, Thwemi Naingar zeddúgún mane ki nisor tobkar leader ókkol asé, ín loiyóre ziín añárar koumor leader ókkole hár boktót mare thaim espend gorí hotábattára hoó. Thík asé, tuáñra zodi sóiyi koumolla zodi ham goittá, Rohingya egín 2016-17 mare fura 12 lak Rohingya Bangladecór refuji kemot mare foóñiccé goi. Kos Bazarot mare 30 wan kemp baniyóre Rohingya egín táker. Aziya aicto 7 bosór foijjonto Mog egíne tura edúgún tará loiyóre dil ókkol gorór, hotábattára hoór, hár mane ki thaim dór. Cis yián tará kiyólla nogoré, manúic egín zaigói de. Zalim Min Aung Hlaing or zoriya, Mog or zoriya noó de noni. Toi buzá zadde ki Mog yó fúañti accíl, military yó fúañti accíl, miliyóre Rohingya egínoré dafa baiye Rohingya zobinottí. Manúic egínoré dafai baade, thík asé, tará namare hoórre, tará dawa gorérre, añára loi turá loi mili, turár yó hók asé, turá yó añárar mane ki gurufot mare join ó. Ítara tó yián nasár, Rohingya ókkolotte freedom fighter hoóde íba bilkúl uçí nofaribóu. Iín tarár lidar ókkole hoódde. Mor báin ól, koumottí zana tákan foribóu. Rohingyar first ducmon íba óilde Mog. Rohingyar izzotor uore dhaka dháille de, janor uore, malor uore, elomor uore, businessor uore, travelor uore, hár ekkán hissar uore dhaka dháille de íba óilde Mog. Koum ibá Min Aung Hlaing e tó rong bodoli loiyó, dui guna rong bodoli de íba óilde koum ibá, Buddhist koum ibá, Mogor koum ibá. Aziya tará hoódde ki añára loi Rohingya loi bái bái, tuáñra loiyóre tó Zoom conference ot mare, phone ot mare, personal ot mare, hotá hoó. Honódin hotá yián hoiyé né? Rohingya egín añárar bái, añárar family ódde óile ítarar zaga ítarare wapes diyón. Yiánor cánot hotá hoiyé né, ar honódin hoiyé né tará? Honó speech ot mare aiyóre hoiyé de asé né? Bolke aró repatriation goríbou hoilé Rohingya ókkolor farat aiyóre mara cúru dóre. Mane, yián ekkán. Ze begairot ókkole mane ki tarár loi miliyóre ham gorán foribóu hoór. Yián kiyamot foijjonto ói no fare Mog loi Rohingya loi ek ói ham goríbou de yián. Yián onora likí rakó. Moge hoódde ki sirif añárar hókumot solibóu de dec yiánot. Añárar Rohingyar neta ókkole hoódde ki na, Mog loi miliyóre añáratte ham gorán foribóu. Mor báin ól, tuñí hoi faro né tuáñr koumor sáte tará goijjé de cis ín? Agar hoi fari goródde óile, tuñí koumor mane ki lidar no, tuñí koumor mane ki zimmadar no. Tuñí hoi fari goródde óile, lekin hoi no fari goródde óile thík asé. Hoi faribálla kucíc goró. Ehón tará hár ekkán cisot mare hissá loi fare, Rohingyaye loi no fare. Rohingyare hár ekkán cisot mare tight gorí félaiye. Te Rohingya egín héçe táibo né náki baár mulukot zaibo goi? Zedún Rohingya eddók mori zargói baár mikká, doriyat mare, zolot mare, ducmonor hátot mare, kiyólla moredde? Ze Rohingyare na ham goittó der, na fonná foittó der, na ilac goittó der, na nizor wotonor toiyari goittó der, goríbo ki? Insán uggwar zorurotor ciz zodi insáne zodi furai no fare, tóile insán íba táibo né zaga yíanot? Aziya añára tuáñra zedún bidecót mare Rohingyalla ham gorór Zoom conference gorí, tuáñre ziyán niki card diyé, citizen diyé, nagorik diyé, yián tó hórati diyé de. Noóile hoó tuñí, tuáñre tuáñr decóttu plane loi dhakiyóre náki diyé de, náki hórat diyé de? Añára zedún nagorik así baár mulukot, añára hórati nagorik loiyóre bík diyé de añárare. Duniyat mare doya no boniba. Mor báin ól, loya no boniba. Bono, Allar waste doya bono. Lekin loya ki no boniba? Loya bonottú basiba. Allar waste doyar bútore cumaro. Doyar dam asé de. Loyar honó dam nai. Ítalla loya hoóde ibá loiyóre, doya hoóde ibá loiyóre eddúr forok. Holla zúkaiyóre zindigi gorán foribó, ibár mesal óilde loyar mesal. Doyar mesal óilde hollaré tuli bade zindigi goríbo, ibá óilde doyar mesal. Rohingya zedún baár mulukot mare nagorik boinné, boro boro gór zuraiye, gari zuraiye, zobin zuraiye, lifestyle ore bála goijjé, fuaindóre fonná di. Iín óilde ar zonor bík, añáráre ar zonor bík diyé de. Lekin cis ín añárar decót mare añára zindigi bosór hásil gorí no fari. Zindigi bosór añárar decót añára hásil gorí no fari. Za kuccú baár mikká foóñiccé, thík asé. Lekin te gorí no fare, te fonná fori no fare, te din edde duniya cíki no fare, tar fuaindóre te cíka faijjé. Yián talla faida óiye. Lekin yián hoitó saidde, aziya añáráre baár mulukot bíkot mare zodi agar nagorik di faijjé de óile, añárar wotonot mare ze Mog loiyóre mili ham goittó hoór, Mog íne kiyólla di no farer añáráre? Mog íne aziya 8 bosór foijjonto Rohingya añárar bái hoiyóre dawa gorér de, Rohingya hoóde cóbdo ibá dó estemal no gorér. Bangali kalla bade hotá no hoór. Mok íkinoré fusár goró, tuáñra Zoom conference goró de boktót, personal hotá hoó de boktót fusár goró. Tuáñráre añárar koume fusár gorér, añárar koum iín aijja 8 bosór óiye dé. Añárar koum iín na tuáñrar eçe asé dé iín cántit, na kemot asé dé iín cántit. Yián fusár gorí soó. Aibó óile aró zaiyóre Rohingya ókkol eçe asé dé iínoré mare, uinoré dhor gola de, repatriation goríbo hoilé. Toi ítallai kél ibá óiye dé, koumor kél. Mor báiyain ól, ibá understanding or kél no, nale mú pay goríyore kél goríbo de no kiyólla. Duwá group ek ói fare, ducmoni no tán foribó. Ducmoni táke de óile duwá group ot mare, hargis ek ói no faribó. Kiyólla? Ducmoni asé Mog de Rohingya loi. Mogottú Rohingya zobin lager. Toi keéngorí ek óibo? Ek óile mattor Rohingya zobin usúl gorí no faribó. Onora keén hoó? Tallai duwá group ek óibillai ki no táham foribó? Honó issue no táham foribó. Honó mamala no táham foribó. Toi ek ói faribó de. Toi keéngorí ek óibo Rohingya ye Mog loiyóre hoói aiyó tuáñra? Rohingya Mog loi keéngorí ek óibo? Ze Moge Rohingya hoi bade aijjó foijjonto de cóbdo ibá estemal no gore. Cóbdo ibá aijjó foijjonto estemal no gore. Aijja e Moge keéngorí Rohingyare mani loibo hoi aiyó se onora? Hé? Zin tará news ot mare likér, in leká hákikot asé de Rohingya, at least ground or bútore asé de Rohingya ginore, elómdar ginore mari félar, nojowan ókkolore tará detention baniyóre Rohingya zobinor mare tarare detention or mare golai rakér, Filistinor mare zindala Filistini ókkolore golaite golaite ziyól furai giyé goi. Hána no der, faní no der, time or uore gúm zaito no der. Manúic inore mental torture goríyore duniyattu fura félar. Mojburan ma bafe awaz tuli no farer, tule dóile tor fore mari félaiye. Házar házar Rohingyar nojowan ókkol Mog bagi ókkole kidnap goríyore tarar hár zorurotor ham ókkol fura gorabar gór hísabe Rohingyar fuaindóra. Aijja koum ibá zodi Rohingyar bálai saito, zedin military ye Rohingyar uore attack gorer, hédin Mog gine Rohingyar bálai saito, Rohingyar loi mili bade Bormare mari faitto. Rohingyare mili Bormare mari faitto. Moge saádde ki military loi mili Rohingyare hótom goríyor, Mog loi añára military loi bye bye. Añára zagare añára loi félai fariyum tará. Yián báfe. Lekin kél ultho ói giyé goi. Kél ultho ói giyé. Lekin aijjó foijjonto de honó maikalal nái Mogor bútore, honó himmot wala Mog, honó uggúa Moge zonom diyé de endilla himmot wala fua aijjó honó Arkanot mare nái. Kiyólla? Kiyólla? Iíne zin power estemal gorer Rohingyar uore, iínottí hátiyar asé, police department, Borma military beggún tarar hátot mare. Ítallai tará bol iín loiyóre estemal gorí fare de. Lekin face to face zodi agar Rohingyar loi zodi without hátiyar sára zodi maramari de, yá to hátiyar Rohingyare dito hoó, wallahi tará ek dinor mare hótom ói zaibo Mog iín, dec félai zaibo goi. Hé dur héram ítarar bútore nái. Tará sine Rohingya koum iín hondilla bahádur de, hondilla himmot wala de. Lekin ítara hoi fare de yíanolla aijja 75 bosór foijjonto Rohingya iínore sibiyóre control ot mare raikké. Mor hozorot, military ye ehón kél ki kélar? Rohingyar fuain ókkolore dóri dóri zobordosti pressure di di bade military mare join óibilla buliyóre hókum gorer. No dóile hítare zulum gorer. Tuáñrare military mare join no dóile tuáñrare map une diyum, nangeta diyum. Mor hozorot, aijja onora báfo, military ye hotá yián kiyólla hoór? Foóñsar gái ICJ r case, Rohingyar ziyán niki case uiththé ICJ r mare. Yiánor fúnani fúnibo, yiánor fáisala óibo. E korifot mare íte plan ibá create goijjé. Ze plan ot mare Mogor uore yó hótara, Rohingyar uore yó hótara. Mor báiyain ól, onora báfo, ehón Moge Mogor plan goijjé, Bormaye Bormar plan goijjé. Kiyólla dunú zone plan kiyólla goijjé de? Tuáñra añárar fañsai mure usul goríbillai, hásil goríbillai. Ar honó cizollai no. Aijja añárar koume zodi cis yián zodi buzí no fare, Mog loi kiyamot foijjonto ek ói no faribá, onora likí rakó. Koum ibá beci hótornak koum. Jongoli koumor nani ibá óilde, jongoli januar asé de, januaror nani koum ibá. Tuáñra fora felaiyó niki? Rohingyar en ekkán zobin nái, Rohingyare zulum no gore de Rohingyar zobinor uore. Hár rohomor mailafuain, morotfuain, gura, bura, juwan, elómdar, alem, háfez, mufti, beggúnore zulum goijjé. Bari loiyóre Rohingyar fuaindóre keéngorí uñrito, marito, massó bazaror mare keéngorí marito, doriyat mare zal maitto de Rohingyar fuaindóre keéngorí marito, Iskulor mazé keéngorí maritó, aijja tará ziyólor bútore góle keéngorí zulúm goittó, gañratot góle keéngorí zulúm goittó, mailafuaindóre yó, morotfuaindóre yó, gurare yó, burare yó, koum ibá keéngorí tuáñra añáráre mani loibó? Keéngorí koum ibá loi uggúa óito hoi aiyó só tuáñra? Rohingyar foillá ducmon Mog. Lekin koum ibáre sirif mari faribó de uggúa group, zibá niki ARSA. Fura Arkanor zobinot mazé asé de Rohingya, Bangladecót asé de Rohingya, beggúnottí ARSA boni zagam foribó. Gazat mazé zehón fura Hamas boni giyé goi, boro boro nuclear asé de ítara foijjonto zehón tottárar hafer. Aijja tarár billion billion foicá hórca gorí baade yó Hamasore furai no farer. Aró barer bolke. Mar bainol, duniyat mazé fottí Islam bade fottí zat sirif sóoc bafa ek. Ki? Islamore keéngorí hótom goríyon, Musolmanore keéngorí hótom goríyon. Lekin tará bafi faribó de, hótom gorí no faribó. Lekin añáráre hótom gorí faribó, añárar bútore amol nai de yíanolla. Añárar bútore zehón dine Islamor amol ai zaibó goi, Kuran edde hádisor torika zehón ai zaibó goi, añáráre yó hótom gorí no faribó. Añára otónot mazé dami boniyum de, zetónot mazé Kuranor zindigi añár bútore aibó, zetónot mazé hádisor zindigi añár bútore aibó, torika añár bútore aibó, hétónot mazé dami boniyum de, mar bainol. Onora buzí faron né? Tamam duniyat mazé aijja kafere sirif bafa ek dhilla bafe de, Musolmanore keéngorí mitaiyum, keéngorí hótom goríyum. Lekin dine Islam yían tuñí edde aññí diyé de no nam. Yían tuñí edde aññí diyé de no. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame diyé de no, nobi ókkole diyé de no nam yían. Dine Islam Allah subhanahu wa taala nizor kudurotor zubane nam yían diyé de, mar bainol. Allah pake nizor kudurotor zubane nam yían Allah pake choice goijjé. Fura dormottú Allah pake basi finally, ahéri dormo Allah subhanahu wa taala dine Islam, dine Islamor Allah pake choice goijjé, baki religionor Allah pake, baki dormo zeddúr Allah pakor kitab asé, beggúnor Allah pake hótom gorí félaiye. Lekin kitab inor uore iman ainto hoiyé de, kitab inor akidare mainto no. Kiyamot foijjonto Allah subhanahu wa taala declare gorí di félaiye Kuranore. Sáte sáte Allah subhanahu wa taala Kuranore Allah pake hefazot goríbo hoiyé. Aijja añárar hefazot goríbo buli no. Musolmanor hefazot goríbo no. Allah subhanahu wa taala hefazot goríbo hoiyé de sirif kalam, kalamore. Duniyat mazé kalam loi behurmoti gore de ítarar hácor hon halotot onora social mediar mazé dekór. Ze mosjid báñgibo ítara to Allah pake 100 mosjid toiyar gora faibo. Ze niki Kuranore behurmoti goribo Allah pake ítare hediyat diyore házar házar maincóre Allah pake hediyat diya faibo. Onora fúnor kalguzari ókkol. Tamam duniyar mazé sirif musolmanor uore zolil, beizzot, perecan. Aijja añára namor musolman táki giyé de, 80% foijjonto añára hamor musolman no, mar báiyain. Añára 20% zodi hamor musolman zodi boni dóile, keéngorí onora añárare Allah pake sát dibo? Allah pake to onora añárar sáte wada no gore. Allah subhanahu wa taala wada goijjé de Allar kalam loiyóre. To Allar kalamore añárattú apuna banai lon no foribo né? To Allah modot goribo de re. Étalla añí onorare ki hoiddi, ziín niki Arkanor zobinot mazé, mar báiyain ól, ehón zedún mamala ór Arkanor zobinot, iínor zimmadar óiye de Mog edde military, ek lomborot mazé Mog, dui lomborot mazé military. Onora onnafo. Lekin ítaratte e hérom ítarar bútore nai, e cókti ítarar bútore nai, Rohingya loiyóre tará face to face same level ot mazé fight goribar e himmot ítarar bútore nai. Rohingya egine janore no báfe, lekin munafikor zikir no goriyóre. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor ahéri jang, zibá niki Islamor foillar jang óiye de jange Badar, zibár mazé 1000 mukabala, 313 sáhaba. Allah subhanahu wa taala Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor hár buarot mazé jit fota gore, dine Islamot mazé duwá jangot mazé cókosto faiye, héen yó by mistake or zoriya. Final jang zibá asé Tabuk, zibár mazé duniyar mazé mar hozrot ól dine Islam Mokkare zehón fota gori félaiye, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor follower tezor sáte bara cúru goijje. Janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor follower zehón barer baitte baitte duniyar kuna kuna ói giyói goi. Sirif duwá dormo hétonot mazé, uggwá óiye de Roma Empire, Poctom Empire ore, Roma Empire ore ki goijje, hótom gori félaiye. Fura rac Roma Empire. Fura Arabor mazé zeddún mani Arab ókkol asé, Turki hoó, Lebanon hoó, Siriya hoó, Istanbul hoó, yar fore Irak hoó, Iran hoó, Afgan hoó, zeddún asé beggún tezor sáte dine Islamor uore ki ói giyói, accept gori félaiye Islamore. Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor pawar sára duniyat mane feli giyé goi. Ítarattú dhor goli giyé goi Rom empire. Mor hozrot, ítara hoódde na, ibáre hótom goran foribó. Lekin hótom goríbar agote Rosul sallallahu alaihi wasallame apna toiyari gorát accíl. Ibá din Islamor ahéri jong. Zibon mari Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame beci muckilor sáte manúic ókkolore, sáhabaye keram ókkolore toiyar gorer. Hediyator hotá di bade tarare toiyar gorer. Manúic aá cúru goijjé, lekin sáte sáte Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame yián declare gorí di, ze niki jong ibát mari hásti táki, takot táki, cúmar zodi no, ze niki fissá huthi zaibo goi, hítare añí declare gorir munafek íte. Sáhabaye keram ókkole Rosul sallallahu alaihi wasallamor hár hotát mari fura zindigire kurban. Beci muckilor sáte Modinat, Mokkattú Modinat mari sáhabaye keram ókkol, freedom fighter ókkol joma gorer. 30,000 foijjonto mukammal joma óiye. Lekin tarar lai, tarar zorurotor cizor lai Allah nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame elan gorí diye, hár zone modot goijjé. Boro boro sáhabaye keram ókkol accíl, zinottú doulot accíl, business accíl. Yián mari Hozrot Umar rodiyallahu anhu, hár woktot mari Hozrot Abu Bakr Siddik rodiyallahu anhu ttú boro hom dan goittó. Ebar mari 50%, 100 mari 50, 50% foijjonto e jonge Tobukot mari Allar rasta mari diye Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hissat mari. Toi sirif Hozrot zedún sáhaba asé beggúne diye, Hozrot Abu Bakr Siddik rodiyallahu anhu beggún di bade lastot mari e wakiya ibát mari onora beggúnottú yad asé, sala finiyóre accíl. Ai Abu Bakr, tuñí górot mari ki raikkó? Beggún to di félai. Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, añár górot mari Allah de Allar Rosul asé. Allah subhanahu wa taala asmanor ferista, zobinor ferista, beggúnore sala finabaiye mar bainol. Specially salam foóñsabaiye zobinor uore. Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé. E war ibát mari sirif yián hoitó mone hoódde onorare, Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu hono halotot mari Hozrot Abu Bakr Siddik rodiyallahu anhur levelore loi no fare. Tarforeyó 30,000 foijjonto sáhaba, tarattú sai samana hom fori giyé goi. 100or fisali uggúa uñth, onora báfi só. 100or fisali 10cán toluwar, 10cúa tir. Fura toiyari gorí Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hot foóñsai diye Rom empire. Tuáñrar loi añára ready. Ze jongore Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame rowana ói giyé goi jong ibát. Jong ibát mari zehón rowana óiye, kuccu kuccu sáhaba ókkol fissá aái zaibi gilla buli racon furai giyé goi tarattú. Hondilla gorom, goromor halotot. Mar bainol, hétte plane nai, gari nai, technology nai, time ibát. 1445 bosór Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor lockor foóñsce goi. Foóñsanor fore saá deki itarar inti kiyólla yiánot mari bout dhilla ektelaf asé. Sirif yián hoitó mone hoódde jong ibá. Lekin fight goríyore fotó no. Itara fight goríbilla toiyar no. Mali gonimot beci gorí faiyé. Ze mali gonimot gín faiyé jong ibát, hono jongot mari no fa. Te sirif yián hoitó mone hoódde mar bainol, Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame din keéngorí kiyamot foijjonto baki táibo. Tuáñttú din baki táibilla tuáñttú woton zorurot, zobin zorurot. Tuáñr zobinore tuñí keéngoríyore control goríba, keéngorí tuáñr generation e control gorí faribó. Yián cánor mari Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame kiyamot foijjonto lai mehénnot ókkol goijjé. In ummoti muslima, aziya Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ummot ókkolore ciz in zanai. Aziya Arkanor zobinot mari mar bainol sirif kél ibá óiye de. Rohingya mozlumor kél, Rohingya mozlum fottí zonottí ei RSA boni zakon foribo. Agor tuñí bono, óito fare tuáñr hátot mare fota no de, tuáñr natir hátot mare fota dibo. Tuáñr fua, tuáñr nati, tuáñr futi, har hátot mare fota dibo Allah behétor zane. Tobukor jong ibát mari war sára Allah subhanahu wa taala fota ata goijjé mar hozrot. Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ek ek war Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hono warot mari fissá firi no táke. Zedún sáhaba asé, hár sáhaba Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mun mar bainol. Lekin buka faka táileyo jong ki táke, jari táke. Jongot mare honodin lazy no gore, alsi no gore. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fura zindigi 23 bosór zindigi aziya buárot mari, dini mehénnotot mari, cókostot mari, kiyólla guzara goijjé de? Ane wala zinedde insán kiyamot foijjonto itarálla noni. Añára tinke za loi, añára kuccú héndi sobok siki mor báiyain ókkol, lesson ókkol siki. Ehón aiyí Arkanor zobinot mari aziya Moge Rohingyare honó halotot mari ki nodibo? Zaga nodibo. Rohingyar zaga yián wafes nodibo. Lekin Rohingyattú zaga yián zodi lage de óile, onora liki rakó, honó ICJ, honó department e, honó leader e loi di no faribo. Sirif onorattú miliyóre lon foribo, asé de itarattú zan diyóre lon foribo. Fottí din marer, bek házar mori faida ki? Házar mora mori. Ehón ground or bútore Mog bagir group zaga zaga, ARSA r group zaga zaga, Tobbong or group zaga zaga, Nobi Hussain or group zaga zaga, ehón hár zagat mara asé. Zare ze fare te marer, zar loi bála asé tar loi, tare tare no marer. Ehónor boktot mare sirif fura Arkanor zobinot uggwá jamat, zibá niki ARSA. Ibáre aziya añára Allah hefazot gorok. Gulamor nozor di zodi sai de óile, añára honó zindigit mare tonzim ibáre azad gorí no fari, tonzim ibáre añára mane ki mozbut gorí no fari, tonzim ibár sáte añára decóre azad gorí loi no fari. Gulami nozor zodi añárar bútore táke de óile keéngorí? Aññí dir no ni? Aññí dile na tará gorí faribó de. Tuáñr diya, añár diya, fura Rohingyar diya. Inor muhtaj no tará. Mujahidin hoó de igín sirif la ilaha illallah muhtaj. Hár torikar muhtaj? Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor torikar muhtaj. Mor báiyain ókkol, noile onora hoó, comment ot hoi aiyó, hátte ki maigge de yián? Magibó tará, zine niki ARSA r nam diyóre, ze munafik jonab Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor bokto loti kiyamot foijjonto táibo. Mor báiyain ókkol, nobir sobutot mare foijjonto to munafiki goijjé de óile, ehón to añára na nobi dekí, na sáhaba dekí. Añárar thaimot mare aró bec no óibo né? Ítalla mor báiyain ókkol, Arkan Rohingya Salvation Army ibá honódin hótibo de eçé bútore nái, honódin fissá aibó de eçé bútore nái. Lekin añára onorattú gorán foribó de hamoré tará gorér. Allah taala taráre zanolla kobul goijjé, añáráre malolla kobul goijjé. Tará zan dibálla toiyar asé, añára mal dibálla toiyar nái. Aññí dir no ni, añár donor zoriya ham ódde, mor báiyain ókkol. Gurufot mare góliyóre nizam mari táikko de báiyain ókkol. Tuáñttú fucá Mog bagiye dóre de óile nili zagói, Bangladecór ABPN or fulice dóre de óile niler. Behuda zagat mare tuáñr fucá hórca goríbilla niler. Tuñí eto mare age fisé nasó. Tuáñr right, tuáñr hók loibilla ziín niki goille, iínolla tuáñttú fucá kettú ninile. Tuñí zehón hókor rastat mare estemal no goríba, nahók rastat mare tuáñr fucá zaibói. Tuñí hoóidde no faribá. Ítalla mor hozorot ókkol, sirif yián hoitó mone hoódde, aziya añárar koumor bútore buz ala bicí gorí asé, lekin buz ala tákonor foreyó, ó buz ókkolor uzu saiyóre buz ala ókkol mili no farer. Añárattú buz ala ókkolottú ki gorán foribó? Ó buz ókkolore saá fala di felan foribó. Añárattú ó buz wala manúic, jahil gawar ala manúic, zin dalal ókkol asé, iínore saá fala di felan foribó. Asé de iínore buz ala ókkol loi añárattú milan foribó. Ziínor zoriya ham óibo, ham no óibo, yián sini faribálla akkole solim diye no ni Allaye? Ze akkol januarore no de. Mor báiyain ókkol, hár ekkán jinis to sini, thiañ sini, beçi sini, fuain sini, gór sini, cánti kamiyabi cis to sini. Koumor hákikot, koumor issue, koumor right ore kiyólla no sini añára? Kuccu kuccu báiyain sida muk foijjonto fira félai. Lekin tuñí edde aññí do, tarár házana mare na ezafa óibo, tuñí edde aññí no dileyó na homibo. Kiyólla tuñí zehón Allalla ói zaibá goi, tamam mokoluk tuáñr gorí dibo Allaye. Tuñí zehón mokolukolla ói zaibá goi, Allah pake tuáñlla mokolukore dur gorí dibo, mokoluk iín Allar de ítalla. Toi mor báiyain ókkol, aziya hás goríyore Arkanor zobinot mare añárar freedom fighter ókkol, zein niki right olla apna hádafot kayem dayemor sáte hás gorér, time to time Mog ókkolore juab der, military ókkolore juab der, tará sáte sáte cóhid ór. Aziya tará honíkkare cíkayot no gorér, añára hoóidde sirif, añárare ilaj goittó do, añárare tuáñra modot goró, dabai loi, hána loi, hátiyar loi, hoiyéne, zibá hoó ibá difa goré, yá keéngorí óilo? Allar modot mage de íte honódin cíkayot no goré. Allar modot mage de íte zodi cíkayot goijjé de óile íte hás gorí Allar modot mager de no, Allar loi bagawat gorér. Allar modot óbaye magibo, zibáye Nizor dendhakor sáti foijjonto dóhoi no fare. Zibá niki bái cóhid gorí félaiye goda haliya Abdur Raháman Nobi Hósen. Aziya bái ibá onoráre haliyar pathot hoilam, Moge cóhid gorí faijjé de no, militariye cóhid gorí faijjé de no, ei cókti tarár bútore nái. E nizor zalem goddar ókkol. Zehón kemor bútore fottí ezzon ARSA boni zaibói, opinion bonan no forer. Israil ókkolor muúntu fura Filistinor de Gazat mare opinion boinné de né Hamas? Opinion bonan no forer. Niyot goró, ARSA boni zogói. Aziya edún manúic lourittí jonazare, dead body re, cóhidire lamaitó sadde lamaitó no der, ARSA-r bolbola. Kiyólla? Tuáñra gáyel boni giyó de ítallai. Tuáñra aziya mane ki, kemor bútore edún manúic táki uggúa cóhidir body re tuáñra estekbal gorí no faror. Íbar estekbal zetór mazé foran giyói, hétonor mazé asmanor férista, zobinor férista gorí félaiye íbar estekbal. Tuáñrar iman, tuáñrar zobin mori giyói niki? Edún manúic táki tuáñra itaráre rukí no faror de, zinda to no, morar hálotot, zindar hálotot to tuáñra kuccú gorí no faro, ebbere cóhidor hálotot óile gorí faittá to. ARSA ehón tuáñralla buli ki boni giyói, bag boni giyói niki? Kemon mare? ARSA-r power sole de niki? Ítarattú boro házaro guna power tuáñrar bútore asé, tuáñra useful ói no zanonor zoriya. Mar hozorot. Nalot mare mari félai zargói Rohingya beggúne sai video lor, photo lor, hé? Yián akkolor mare no dóro tuáñrattí. E beggúne tokbir foro, ya tokbir foro, Allahu Akbar, beggún aiyó. Ar tá kenne? Dicmonor fúañti dicmonor dalal foijjonto dódaibó goi. Ar kettó tuáñra racon háiyore Bangladecor kemon mare kettó time borbad goror. Kettó time borbad goror. Tuáñralla fura zindigi life tará 4-5 bosór foijjonto Arkanor zobinot mucare, hábore, bissure, hodugún rest loiyore aziya tuáñralla buriyore kurbani diye. Tuáñra híbar cóhidi body ganore asanor sáte jonaza dibillai tuáñra sai táki aró video banor, photo lor. Hé, yar agote hodún maijje mattullo marer, nalat félai der. Sai táikko tuáñra keén óiye de tuáñrattí. Ar tuáñralla buriyore tará e koum inolla kettó rail loibo hoiyore wabes honodin hoiye né? Aigiyó no hono. Hoi fare no ni tará? Endilla hálot, kothin hálotot maroddúa tará aziya apna hádofot mare asé. ARSA-r bútore join óile manúic íbar ahéri wok íba. Hamasor bútore gole de íba ar wabes ai no fare. ARSA-r bútore gole de íba ei dullotik mujrim boni zagói. Duniyabi etobare Allar kudurotor nozorot mare íba to piyara boni zagói. Zeén munafek ókkol dikor onora, iín onora itarar uzu sai no faribá. Mor báiyain ól, ARSA-r bútore asé de fuain iín, beci dami nami fuain ókkol, tahajjud guzar fuain ókkol, ziíne duniyabir kuaicóre damakottú nilai di félaiye, ahérator kuaicóre dilor bútore dhali di félaiye. Mor báiyain ól, to Allah taala tarare sar no di hare sar dibo? Mor hozorot ól, nizore nize sowal goró. Zan to tuáñttú dom foitto, tuáñttú nizor hókkor uore fight goron hók no ni? Tui to zan di no faror, at least foicá óile dor. Foicá uwa tui hoddúr dor, ho mac dor, ho bosór dor. Mor hozorot ól, buzí faron né tuáñra? Ere asé de inore, bare asé de inottú zodi mozbut no goró de óile bare asé de tuáñra. Lekin ek háte mor báiyain ól tali no fuçe, tali dunú háte fuçan fore. Bodda cílore ek zoinna tuli no fare, guñça gasore haçi bade ek zoinna tuli no fare. Beggúnottú mili bade tulan foribo. Noóile hijrotot, noóile nosrotot. Hijrot goríya hijrot gore, nosrot goríya nosrot goron foribo. Tuñí kiyót asó? Tui ei macot diyó, 3 mac boni giyói, 1 bosór boni giyói, tui nosrotor bútore ar nái. Tuñí fottí din do diyat táko, Allah taala tuáñr diyare, tuáñr mane hamodonire Allah hom no goribo, aró izafa dibo. Ekor bodola mare 70% Allah pake ata goribo, gifas goribo. Mor báiyain ól, tará ebbere homgan, tará zan di farer, añárattú to zan dom foitto. Allah añárare dolot diye, Malaysiar tiañ 500, 1000, 100, 200, at least zettáran Allah diye, fottí mace mace di no farer añára. Háli hone ki tuille video, Facebookot ki tuille, TikTokot ki tuille, hé, sirif cicigin saibille añárattú tiañ táke, netot mare foicá táke, hé, time spend goribille time táke. Ziyán añárattú zorurot, inolla añárattú time nái, bokko somoi nái. Mor báiyain ól, ehón sirif Arkanor zobinor mare tuáñra añára mili hijrot gore de ítarare añára nosrotor bútore cumar ói, duniyar mare duwá jomat, tinnúa jomator bútore tuñí zodi goilló de óile tuñí hálak ói zaiba goi. Perecanir rasta kúli dibo Allah taala tuáñrar dáre. Noóile hijrot goró, noóile nosrot goró. Tuñí to hijrot gorí no fariba, tuñí to baáror decot. Tuñí ebbar at least nosórot óile gorí faro. Tuáñtte thaime thaime tuáñtte tuan foribó, tuáñr zimmadaroré. Tuáñre tará no tuaibó. Tuáñr bái enol. Aijja ducmon hoddúr mozbut ói zargói. Hé, tuáñra sóiyi jomat hoite hoó, goríte to tuáñra to bout dure táko. Tuáñr bái enol. Yián añí hoiyóre hótom goríyum, mor hozorot ól, Mog bagi hoó de koum ibá Rohingyare zindala gorí naforot gore, yíattú boro naforot hom goríbo Bormar koume. Aijja só, Rohingyare estemal gore de 16, 17 lóti. Rohingya honó uggúa Rohingyare map unde diyé de onora dahó. Honó uggúa Rohingyare freedom goríyore guzara gorí fare fán gorí diyé de dahó. Rohingyare dheñdhuwa kuáñre diyé de dahó. E Mog loi keéngorí tuáñra milibá? Mor bái enol, hoó sai onora. E Mog loi keéngorí milibá? Ek dinor mazé táibo goi, ek dinot tuáñra añára zodi sóiyi hádofor uore zodi aiyí de óile ek dinot táibo Mog íne. Inotte himmot nái. Muka ibá sóiyi muka honor boktot, military marer de boktot. Muka ibá sóiyi muka. Onora afosot mane mocuwara goró. Ekzoinna gore de yián óilde cóitanor ham, jozba loi gore de yián óilde cóitanor ham. Mocuwarar sáte gore de yián óilde Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnot. Ziyánor mazé borkot. Mor bái enol. Allah taala óito fare Arkanor zobin azad óibar bokto ói giyé goi. Arkanor zobin azad óibar bokto ói giyé goi. Bas, añáratte sirif follow gorí zanan foredde. Onora buzí faijjó buli acá gorir mor bái enol. Honó zindigit mara onora demakot yián aijja tarek loi dóiddo filo. Mog loi añára loi honó zindigit ek ói no fariyum. Añára zobin añárar, añárar zobin añára Mogore bigoto di no fariyum. Lekin añárare mariyóre loiyé, añárar zobinore 50, 60 házar Rohingyare fura felaiyé, añárattú yó tarare mariyóre lon foribó, añárattú mari fele ki goran foribó, mari di tarare mozbut goran foribó. Tuáñttú hók, añáttu hók, difa goríbar. Zulum háiye de koum ibá difa gorí faribó, íbar uore right asé. Añára zulum háiye de kintu difar baf ói giyé goi, hon self defense goríbar baf ói giyé goi. Ítalla mor bái enol, Arkanor zobinot mare zibá niki jomat asé, íballa hólus dua goró. Lekin añára dua goríyum, óito fare Allah taalar hás banda bandir dua Allah kobul gorér. Lekin tarar gúm yó ibadot, tarar hána yó ibadot, tarar háñça yó ibadot, tarar gusól gorá yó ibadot, tarar hár cis ibadot. In especially mumen, especially meheman Allar Arkan Rohingya Salvation Army ibá. Lekin ibár fisali, Hamasor fisali fura duniya fori aigiyé goi. Ki gorí faijje? Kessú gorí no fare. Yá yó no fare, samme yó gorí no fare. ARS or fisali fura kom foijje. Foranor fore yó. Lekin bal ekkán hári no fare. Tara hári giyé ulta. Yián lekí rakó onora. Jomat ibá uggwá wahid jomat, sóiyi jomat. Arkan Rohingya Salvation Army ibár babote zara no zano, tuñí tuáñr malikore sinibálla kucíc goró, tuáñr malikore tuñí sini faijjó de óile kainator malikore, asman zobinor malik, jonnot jahannamor malikore tuñí sini faijjó de óile, Arkan Rohingya Salvation Army ibáre banaiyé de malike tuáñre kiyólla sinai di no fare? Mor bái enol. Ítalla sinibar bokto thaim ibá mare sini loi. Thaim giyé ki 30 bosór, 40 bosór, 50 bosór, sul dari sáda ói zargói. Baki thaimore kodor gorí, mor bái enol. Thaim yián zargói, ze thaim añáttu de tuáñttu zargói, yián añárar generation ottú no zabar thaim yián. Sirif yián hoito mone hoór komore. Allah taala sóiyi buzíballa toufik douk. Añárar foila ducmon Mog, dusara ducmon military, tesara ducmon Bangladecot mare, zin niki RSO nam diyóre crime ókkol gorér, fulic ókkol loi, Bangladecor department ókkol loi, tin lombor ducmon óilde ibá. Sair lombor ducmon óilde añárar munafik ókkol, drone or bútore asé, camp or bútore asé, sair lombor ducmon ibá. Beggúnottú boro ek lombor zibá boro ducmon asé, ibáre ehón fañs lomborot kiyólla diyé, ibár ham ín ítara goré de ítalla, ibá óilde cóitan. Só lomborot mare monor cóitan, zibá mon, monor bútore asé cóitan ibá alok. Mon mani zindigi cóitanor ham. Rabcai zindigi goríballa kucíc gorí, añáre de tuáñre ar zonottú cíka don no foribó, tui ki gorós, tui sóiyi né golot. Tuáñre tuáñr malike zanai dibo. Yián hoito mone hoór mor bái enol. Toi Cabanor 15 tarik aziya, toi fottí zone rait yiánor mare ibadot goríyum, kuccu bái indi haluwa banan foribó, miçá ókkol banan foribó, lori fiça ókkol banan foribó, zin niki mor bái enol bedat, koborstanot zan foribó, ziyarot goran foribó. Mor bái enol rait ibá kimti rait, ibát mare añára ibadot goríyum, zikir goríyum, Allah pakor tilawot goríyum, nofoliya ibadot ókkol goríyum. Toi zin niki bedat itte añára basiyum. Toi hás gorí ere rait ibá boro rait, Cabanor 15 tarik, ibá Romzanor hissat, Ítallai Allah taala añára beggúnore goijjí de gunátti córminda óiyore Allah pakor hañsé maf saiyum. Thaim ibár mazé itarar guná Allah maf nogoríbo. Cirik goróiya, héndilla kotol goróiya, jadu tuna goróiya, itarar guná ar maa bafor naformani goróiya. Tuáñra maa bafor naformani goré de bá, endiyó maa bafottí maf kúzi félaiba. Toi yián hoitó mone hoór, Allah taala beggúnore sóccai buzíbolla toufik douk, sóiyi gánor uore amol goríbolla toufik douk. Mor báiyain ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmed.